Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni pvlàcè nònggùn lushìlv́m mòngkà ciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 20 ciq kèní 28 ciq høq tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Wedvgvp Zebedi chø̀mmè nø angcè pèní nvng di ráì nø Yesu kèní tiqpv̀n røtshìlv́m køqngv́mshì nø ang svng noqòe. Yesuí nà pà èshòng ma a lòe. Wemèí ang svng nà móngdàn vdùng taq ngàcè pèní svng nà vbv̀ngpā tiq pè vgwépā tiq pè rúnglv́m vyā èzǿngā ngà a lòe. Yesuí vtà ngò nø nàní gapà èrøtshì we svng nàníí mèsháshò. Ngàí aqlv́m dv́nò we gwìn chv̀ng nàníí gø aq èngutshò ma a lò nìnø ngutshòe wae. Wervt angí ngà gwìn chv̀ng nø nàníí jø̀ngjǿng ni aq rà lunge. Inìgø ngà vbv̀ngpā vgwépā taq rúng lúnlv́m vyā zílv́m pè nø ngà mvǿngā. Ngà vpèí kagǿ dvpvt dvgǿaò nìnø werì dvpvt wa íe a lòe. Yalòng dang wa 10 pèí tá bǿà kvt angní nvm svng shv̀mna ri longì. Yesuí ang yv́ng svng angmaq goa nà nø rvgaq tø̀m taq øpshúrì nø bashàrì svng øpmò nø du gv̀mzø̀rì gø vmíng vkv́ngí angmaq svng shvnarò we svng namaqí èshánønge. Namaq nø wedø wáshì mvdaq. Namaq dvhø̀ taq ring mvyǿ we kagǿ ínìgø ang nø dvzømshú lè wáshì ràe. Namaq dvhø̀ taq vgo wáshì mvyǿ gø nø vshuq vzv̀ng wáshì ràe. Yalòng nø vsvng angcè pè ngà wv́ngshø̀ng dø tiqdvchá íe. Ngà nø vsvngí leq dèzømmvt wvng dø̀ng dakngà we mø̀í. Vsvng kaq dvzømlv́m dvpvt nvng ngà gø̀nshaq nø mvme gǿ dvpvt chutchv́ng dvpǿ zíshìlv́m dvpvt mv̀ng dø̀ng dakngà we íe a lòe. Mònggà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀ròng laq tuq daq.